O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Faavae i le Atua Samoa. Faatalofa atu i le maimoa mai o le atunuu i lenei afiafi o le faaopoopoga lenei o le polokalame o le Siapo Lautele. Ua maua le avanoa e talanoa ai ma le Taitai o le Itu Agai po o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata le HRPP, le Susuga a Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Malo le soifua manuia, faatalofa atu i le ta polokalame i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi o lea ua faatoa tuua mai le fono a le Palemene, ia, ma fai foi se malologa, ia, ma oo mai foi i i e feiloai foi ma nisi o le atunuu e i ai ni a latou mataupu, ia ona malolo ai foi lea i le aso mo toe amata i le aso a taeao. Masalo e tele nisi o mataupu ua amata na Ua amata ona fenumiai le atunuu. Aua o le mea moni lava e faagasolo le tou fono, ae ou te iloa o le tele lava o Tulafono ma le faauigaina o Tulafono e ua malamalama foi le tele o tupulaga o le atunuu. A o le a tomua sau fesili i lau Afioga i le le lafo lea na faatu e le HRPP i le amataga o le vaiaso lenei. Ia. O le faanoanoaga ia te au, o le le mafai ona faasalalau manino e leitio ia ma fesootaiga tau uaealesi a matou lauga. O lau lauga ma le lauga a le Sui Taitai. A Sui Taitai ia Lauofo. Ia Lauofo. E le matou la vaai, o le mea lea, o le mea na fuafua. Aua ne i faafogafoga tagata i fafo i matou lauga, mafuaaga na fai ai le lafo. Ae ua le afaina foi lea aua o la e mafai ona maua i telefoni, i a latou Facebook. Ae o le uiga tonu o le lafo, pei ona ou taua i le aso ananafi, ma ou tautala foi i ai, e le faigofie le lafo mo matou. E i ai le isi foi tagata na fai mai, o le a ea le tou mea e tou te o ai fua alai i o, a, ae tuu pea le vaega o lo, ia le FAST e fekauai fekauai lava latou ma mamate ifo ai, a. E se isi itu e taua foi le ituaiga manatu lena ona e leai se mea matou te mafaia. O le malepe lea e malepe ai, o le malepe lava i le latou, i le latou Vaega Faaupufai, talu mai le iuga a le Palemia e faamalolo ia Laauli e alu e faafeagai ma Moliao. Ia mo ese uma atu ai lava ma le toatele o latou, lea e fai mai isi e 29, latou e fai mai isi e leai na o le 30. A. O le tulaga la ia i matou, pau lava le mea pei foi ona atagia i le isi fono lea talu ai, o le matou apoapoina o le finagalo o le tuualalo foi i taitai o le Ekalesia ma le atunuu e taumafai e fofola mea. O le fofola mea la, o le mataupu e agai tonu lava i le Malo, aua o latou lea e faafofoga i ai le vevesi lea e i ai nei. A o matou, e leai se mea e mafai ona matou fai, aua o le matou lava, e le o matou o le Malo. E pau lava la le mea, i le fono lea sa fai, a, na matou omai lelei lava, faaauau pea le fono, ave foi matou fautuaga. A o le taimi la lenei, ua tulai mai le mea lea. Ua matou manatu, e sili ia ona fai se gaioiga, gaioiga e tatau ona fai e Laauli. A, i le taimi lea ua o ese ai, ina ua faamalolo e, a, e Fiame, ua tatau ona fai se latou gaioiga, pe ave loa le mataupu i le Faamasinoga, a, e, pe o foi i le Ao o le Malo, ua tatau loa ona fai se iuga a le Ao. Aua e alu atu e gaiuga, a, o le tofi loa o ai foi o se isi o latou po o Laaulialemalietoa le Palemia, po o Leolo e ave le mataupu i le atunuu ua latou le mafaia ona fofo le mataupu. O lea la sa outou tala i ai i le aso ananafi. Pau lava la le mea e taua ai le matou Lafo. Lafo lea na fai, matou te iloa lelei lava e le sao, aua e toatele latou, ae ono sao pe a faapea e faaaoga loa e Laauli le mea lea, a, faatino ai loa le mea la e i uta i Afenoa. O lea la na aoga si a matou mataupu ananafi na fai atu, se i iloa po o fea tonu le mea lea i ai. A lea la na lele ananafi, le faagutukulua uma o Fiame faagutukulua ia, a, ua toe tutu faatasi. A, lea la na ou ata ai ananafi, ua taunuu tonu lava le mea na matou manao i ai. Se i sue po o se mea moi le mea lea, pei o se faatonuga a Laauli ma le tou vaega lea e ofu mumu mai. Tuu loa le tou tetee, omai e lagolago le Afioga i le Palemia. Ae tuu loa tou le tou tetee, omai uma e lagolago ma faamaopoopo le Malo. Lea la na tusa ua avanoa ai loa lau upu lena lea na fai ananafi. E fai lelei loa le Malo, ua le lava, au talanoa ai foi, ua le lava pe soo, pe soo, pe soo o moli, pe ma le vai, afaina ma mea uma o le tau le maua ni oloa, alu i luga le tau o oloa, leaga le feoaiga o vaa i le va motu e lua, taugata pasese, ua le masino ia mea leaga ia, pau lava lena o le mea lea matou te mananao i ai, e teuteu le latou lotoifale, a. Ae fai le Malo, fai nei le Malo, a o talia ai le faiga palota. O le tulaga la lena, ae oo mai lea i le taeao, lea la ua fai ua malo lava la latou. A o matou faalogo, o lea ua tapena le latou, le latou lava lafo. Sa ou fesili muamua atu lava i le mea lea. E i ai le tagata e matau o le atunuu. I le tou finauga lea e fai nei, e fai o oe, e fai o Fiame, faapea foi Laauli. Masalo o la e matau mai le atunuu e le gata i Samoa nei ma atunuu e mamao, i se taitai e savali i ana upu. Ua alu le la vaiaso ma le lua vaiaso o lauga mai Laauli. Fiame ua tatau ona e faamavae. Ua tatau ona e faamavae ma upu nei, ua matou le faatuatuaina oe. E le na o Laauli la. Na leotele mai foi ma le tofa a Ale Vena Ale. O lea la na taumate uma le toatele. Faapea i latou e lagolagoina Laauli, o le avanoa la lea o Laauli ma Ale ma le latou 20 lea, e lagolago ai loa le tou lafo, ina ia faatea ai loa ma faataunuu ai le le toe faatuatuaina o Fiame. Ae oo mai ananafi, ou te iloa o le upu sa avea ma upu o aso ananafi, lea na e saunoa ai, o le faagutugutulua. E le manaomia e Samoa ni taitai faapea lau Afioga. O le a sou silafia? O le tulaga tonu lava lena ua le mafai ona ou nofonofo, a, lea la na ou fai ai loa le upu lena, ma o loa e fai lelei le Malo, a, ma lagolago le Palemia, tuu loa mea ia tou te faia, a. O le, o le toe manatunatu la i nei mea, e lea ua ou mateia le mea lea e taoto i tua. O le nonofo foi lea o Laauli ma create, ma fau se fuafuaga ina ia faatupu ai ia le alolofa mai o tagata, o lea la a, o le a fai faamasinoga, o le a ma a ma a ma a. Lea ua le toe maua e ia le totogi sa masani ona maua, e toe moomia nisi tupe. Pei la o se, i lau matau, e pei o se mea foi lele suetupe, a, e faamaise mai ai ma faatupu ai le alofa o tagata, ma lafo mai pea seleni, a, lele sa faasalalau mai e le Observer i lenei vaiaso, le toe fetuiai lava o latou. Mea tau tupe. Mea tau tupe. E miliona atoa sa teu, a ua faaaoga uma ona o le o le aitalafu lea ua totogi ai ia le ia le fale o Laauli. A sa nofo ai, ia sa fono ai ma fai ai meaai. O le la e ave uma e Laauli ia le ia seleni lea ma lana fanau. E pei la e foliga mai ia te au, pei o se auala suetupe le mea lea e Ne vevesi ai nei. Lea e faatupu ai nei le vevesi. A o le suega o nisi seleni, aua se fai, le faiga palota o lo o i mua nei. Lea la na, na oo i le aso la le aso Faraile. Faamatala ina ua tuliloa le miliona lea ua leai. Lea e faamatalatala auiliili mai lea foi faasalalau mai le newspaper. Ua alu e totogi ai lea, ua alu e totogi ai lea, a o le mea lena faapea sa tatau ona aumai e fai le fale ua le mafai. Lelei. Sa ou toe tulituli atu lava la le faaiuga o lau saunoaga lea na saunoa muamua, o, o foufou mai se lafo a Laauli ma lana vaega e faatea ai le Palemia. O le, o le mea la lena lea ua taamilo le vaega le la. Ua taamilo isi ua omai ia matou e lagolago atu le latou lafo. Oh, okay. O lea foi la e, e, e faamatala ai, taamilo atu ia Ale, taamilo ane ia a, mo le lagolago mai le matou lafo. Ae tupu ai le fesili, o a faiga lafo? Ia lea la e na matou talatalanoa i ai, se i fia vaai po o le a lea ituaiga lafo, aua e le mafai ona matou faia se mea e aunoa ma le matua matou tilotilo totoa i ai, a, po o le a tonu lava le lafo lea o le a fai. A, e matou te le seetia foi i ni, a, i ni mea e fai i tagata faagutugututua. A, ae o le tulaga lena o lea ua leva ona ona matou mateia po o se lafo e tuliese ai ia Fiame, ae see atu Laauli e ave ma Palemia. E le iloa po o se mea faapena. Malo, faafetai. Taasee mai le fono i le taeao analeila, o le Tulafono Faavae na fausia e matua ma tuaa ua lagomau mai tiasa. Na lilo i manatu o le tulaga lea o le a oo i ai. Pe a foi na ou taua o le amataga, malamalama uma lava fanau o le atunuu ma le toatele. Pau lava le tulaga foi lea o lea e pei e tau faanenefu nei, ona o lea na maua atu i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, a sue le 2/3 e 35.6, o lona uiga masalo po o le 36, ae saunoa mai le Fofoga Fetalai e 35. Faatasi ai ma le fai o le vote a le Fofoga Fetalai, a o lea lava e manino le Faavae. Ia, ae pei o lea e faapea mai le Fofoga Fetalai, o le fautuaga a le Loia Sili. O le a sou finagalo? O lea na matou talanoa i le mataupu lena, ma o lea foi ua tapena i ai matou i a matou loia. O le mataupu lena, o lea foi ua tagofi ai loia i fafo. E toe tilotilo i le mataupu lea aua o le matou talitonuga lea i ai a loia i inei, o le matua sese o le faauigaina e le Loia Sili lea i ai nei. E le o ni mea ia e masani ai tatou. E i ai foi la isi mataupu sa laga nei, lea ua toe tetee ai, o le Tulafono o le Tulafono i le FAST, a o lea ua toe tetee i ai isi FAST, aemaise le Tulafono lea o le aofai o tina. Ia, na ala ona faaaoga le pasene ina ia iloa e tagata le taua o le 10%. Ae a faaaoga le 6, e te le iloa se taua. E te le iloa se taua, ma o i foi faaaoga pasene e tuufaatasia ai se tulaga faalaugatasia ia itumalo tetele ma itumalo laiti. A faaaoga la le numera lea, e matua le iloa ia itumalo tetele ma itumalo. O le isi mea tele e faaletonu, o tina ia la aumai, e leai ni itumalo e tau ai. E tau foi lele o sui o Samoa. Ia, o lona uiga, afai e toaono la aumai, omai ai i totonu i i le mea lea. Ae omai i se nuu e tasi, a, o lona uiga, o se mea uiga ese lea. O le a ono sui o le O le itumalo e tasi. Itumalo e tasi. A, ona o atu loa lea i totonu o le Palemene. Ia na o le faifai valea ai. Aua e le o se itumalo. O le Palemene o Samoa, o le Palemene o matai o le atunuu, o itumalo. A o lea la o le a fefiloi faatasi ai manu matai e le iloa po o fea le mea e omai ai. O le tulaga la lena tautia lea ua lea ua ua faaulu e Fiame o le latou fuafuaga lea, o le talepega lea i Matuitao o le faamatai. O le ala foi lena lea na manatua foi sa i ai taulelea i totonu o le o le Palemene. A, ia lea na matou aveesea malie lava, aua o le mea foi lena sa i ai i le Faavae ma manatu o tama i le taimi e aveese ai. Ia lea la na matou faatino, a, lea ua toe a matai lea e saofafai i totonu e aofia ai ma tina foi lele ua maua igoa matai. A o e matua tele lava nai faafitauli ia o le a feagai nei tatou i mea o Tulafono nei soona fai ae le mafaufau lelei. Ua ou tau matau atu i le fono lea a le Palemene nei, e pei ua tau nanati le tau faiga o le... Po o le a se, leai se mafuaaga ua manao vave ai le Malo ina ia maua le 2/3. Ia, suiga a latou uma ua leva ona folafola, lea ua faatakope ai lava nei mea. Ua faatakope ai lava nei mea ma toe, lea foi la e manatua ua uma ona fai le, ia na o ia savali i tua a le Malo lea e i ai nei i le tulaga o le palota mo tagata i fafo. Ae ova ma le 80% o le atunuu e le taliaina. A lea ua fai a. A lea ua fai faamalosi a le Malo i luga o le tulaga foi lele o folafolaga na o fai, a, faamalie ai ia, ia po o ai ia tagata na o fai ai folafolaga ae maua ane ai latou seleni. A, tusa o le faatauga o le atunuu i mea lea e fai. Lau Afioga e, o le, o upu tuusasao. Aua o lea ua aumai nei le Tulafono lea, e mautinoa e pasia aua e pei e fai i le simple majority, o le palota mai fafo. O lona uiga, a faataunuu nei, ia au ia o le matai e nofo i inei ua le aoga faiganuu ai nei. Aua a sau nei la le faiga o le palota, e sili se matai nei ae faaopoopo mai palota mai fafo ua sili ai se isi tagata, O lona uiga ua le aoga atoa le filifiliga a tagata ia e nonofo i inei. Pe a fua atu i ai. O le lagona lena o le toatele, lea na faaali ane i le savali lea na alu i tua a le Malo i le amataga o le tausaga. Ae talu ai la e le talafeagai le faaiuga lena, ua toe fai ai le isi mea faakopi. O le vaaiga la a tagata lena, O lona uiga, e ala ona omai tatou tagata palota mai tatou tagata i fafo, ua le iloa e tatou tagata i Samoa nei ona fai ni faaiuga. O tatou lava tagata ia na faamavae loa e o i fafo e atiae ai lo latou soifua. A o lea la, ua toe o atu le vaega toso mai i le latou foi lea manatu, o lona uiga, e le lava tagata ia i inei e faia ia tonu o le atunuu. E le, Tuilaepa e le fesiligia le sao a nai o tatou tagata mai fafo. Mea ane ua ave sese e se isi le ta talanoaga, ae pei o le mea lava lea e pei e tau tulituli. O lona uiga, e nonofo tagata i inei, ae filifili mai fafo. E o faasa e tatou. Amata mai lava i le Tutoatasi, o la e faataga le omai palota i inei. O atu loa le vaega lea, liligi loa i ai le loto leaga, a, ma faapea ane, na taofi Tuilaepa, ia, a, e leai o le mea lena na sau ai ia le tatou Malo mai lava i le taimi o le tama o Fiame lea. O ia lena na faataotoa faiga ia tatou te alu ai. Ia faapena foi i Malietoa ma Tupou Tamasese Meaoga. Latou na faataotoa le mea lea, e mafai lava ona palota pe tamomoe le sui mai fafo. Ae omai nei, ina ia silafia e latou ia le atunuu mai fai nei le palota ma sa i oo i le nuu o lea na fanau ai le tama. Malo, faafetai. Ia, O afea lou faamoemoe tou te avea ai le mataupu lea o le lea na tagofia ai le Faavae i le aso o le Faamasinoga? O le aso lea ua uma ona matou omai loa faatonu loa loia ma faagaoioi ia le mataupu. E le toe tuua ai se isi taimi. Manaia. Ou te tau aumaia foi le vaega o le saunoaga a Alaiasa. Pei o lea e lilifa le faamuamua a le Malo e tatope le vaega lenei, Ae o le mea moni lava, ua le malie ma ua matuā feita le atunuu i le pe soo o le paoa. Ae pei e foliga mai i saunoaga ma lafoga a le Minisita, e pei e fia malie le Minisita ia Olo, a o le mea moni lava, ua le malie, ona e fai ua faaleagaina meatotino a aiga, a ua oo i pisinisi. O le mea lea na fai e Olo, o le faalavelave ina ia taofi ai ia le sauaga a le SA, leaga e taua tele mea ia ua tutupu. A o la e tu mai Olo ia taofi, leaga o ia lea e sisi faatautau ai. O ia lea na, le ala foi lea na ou tulai ai i analeila, ua foi fai mai o le leaga o afi ia na, leai. A ua afi ia na aumai nei ia, lea na e talanoa mai ai i le fa ea pe lima vaiaso talu ai, a, ai ua pau i ai ni mea faigaluega e totogi, a, tama ka ka matua lelei lava. E mafua mai o afi ia na aumai e le afi lelei, a. O le mea la lea e tupu i lou taimi. A o le mea lea e tupu na tulai mai lava tuuai i tua, tuuai i tua, tuuai i tua. O le matua popoto lenei tagata e malosi tele le pepelo ma le faagutugutu. Ia ma le mea lava lea e le aumai se saunoaga foi lea e tau faanofo filemu ai le atunuu ae pei e fia malie. Malo, faafetai. O lea ou te matau atu i le aso lenei, ia, e moni lava i le tulaga na faiaina le lafo o le HRPP i le amataga ma pasia foi teuteuga o le Faavae. Ia, ae pei o lea ou te matauina lava lau Afioga ma le Fono a le HRPP e to'a ai i lenei aso. O le tulaga lena, e mafua foi ona to'a, e leaga o le agaga tonu lava lena o lea matou te taumafai i ai. O lea matou te taumafai e fautua le Malo i mea e tatau ona fai mo le fesoasoani i le atunuu ma taumafai tau faatoafilemu le atunuu ua vevesi i le anoano nei mafatiaga ma faafeagai ma latou. Ae pei e fai atu le matou galuega faafautua, ae ae nonofo ma ma taumafai foi e taofi mai ia matou i le faalogo soo mai o le atunuu i matou i o matou foi manatu, ma o manatu e atagia ai faafitauli lea e tutupu i le taimi lenei. A, o le ala lena lea na ala ai ona saunoa foi le sui usufono le fetalaiga ia Alo Sa. E, o lea talanoa atu i mea ia e tutupu, lea e afaina ai lo tatou soifua i le taimi lenei, ua le, ua le fetaui le mea ua ave i ai le faamuamua. A, o lea e tatau ona talanoa analeila i mea ia, a o lea e talanoa ia, ia foi ia Tulafono, a, e le faigofie ai ona toe sao mai latou i le isi faiga palota. O lona uiga, o lea ua talanoa i fuamoa e le i fofoga. E i ai lava mea tutupu e faaaliali ai ni mea foi lele ma pei e tau ataata mai se feau. Pei foi o le mea lea na ua amata ona tufa solo ma share e le atunuu i luga o le Facebook, ina ua amata loa ona saunoa le Fofoga Fetalai ia i lona pitolaau e tatau ona palota. Ia, ae molimauina loa le ata o le nofoa foi lea o le Fofoga Fetalai ua pio. Lea la e pei ua faaigoa e nisi, o le ata lena o le mea lea ua alu ai tatou, ua alu pio ai pea. Pe na outou mauaina le vaega lea? Matou mauaina. Ae manatua foi la, ia le amataga mai lava o le nofoaiga lea, na alu pio mai lava i le amataga. Ma o le pio na amata ai, o le pio foi lena e toe faaiu ai. O le a sau saunoaga lau Afioga i tagata o lo o lagolagoina le HRPP aemaise o le atunuu i nei mea ua tutupu mai, aua e pei ua lagalaga finagalo, ua i ai foi latou ua tau toatamai ona o le tulaga o vaega ia. O le matou, o le matou lava tuualalo ma tatou onosai. Tatou te le o iloa pe aisea ua tupu ai nei mea. Ae o le Atua o le Atua o Samoa, o lo o silasila mai pea i mafatiaga o le tatou atunuu. Ma e le mafai ona tuulafoaia e le Atua si o tatou atunuu. Ae tatou onosai pea, talia ia mea faatiga e pei ona fai mai ai le isi Ekalesia. Ia o le taulaga osi lava o le taulaga lena, ae tatou tuu pea i le Atua e tatou te onosai. O ia e aumai ai ia ia le le faasinoga, le faasinomaga o auala e tatau ona faia ina ia toe faafoi ai Samoa i toafilemu. Malo, faafetai. Faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi, manuia foi taualumaga o le Fonousu a le atunuu i lenei vaiaso. O lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le talanoa mai o le Taitai o le Vaega Faaupufai e puipuia ia tatau a tagata le HRPP. Ia, o se isi faaopoopoga o le tatou polokalame o le siapo lautele o le vaiaso fou. Faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso, lo matou ola ma lo matou Faavae i le Atua Samoa.